good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible. Irresponsible. Too many obstacles. You gotta stop it though. You gotta take it slow. You can't be a pro. Don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move. I'm gonna make it soon, and I'll do it 'cause it's what I wanna fucking do. 'Cause all these opinions and all these positions, they come in millions. They blocking your vision, but no, you can't listen. That shit is all fiction. 'Cause you hold the power as long as you're trying. There's no way that you make it, and maybe you can fake it, but you're never gonna make it. You just gotta take that. You can take it all back. Don't tell me you believe that. You just gotta take that. Or will you fucking fight back? Tu viu que já arrumaram até uma entrada aqui, ó. Vai não! Ele não vai não! Alguns momentos depois. Mesmo lugar. Na real eu tranquei nesse aí, meu. Aham, sei. Dale! Esquerda aí, ó. Não tem as manhas, não entra não. Tem a instrução de um profissional. Cachorro, hein?
Ó, subiu de barbado. Ó só. Top. Atenção, tirem as crianças da sala. O que vocês vão ver agora são cenas impressionantes. Agora deu uma de leão aqui. Agora voou a moto. Duas horas depois. Vai que vai, é verdade, cara. Mas tô que nem uma moranga, cara.
Aí, ó, não fui o único. Não.